Setelah nunggu 3 jam, turun juga Pak Bos. Baterai udah lowbat, udah panas. Dari jam 6, turun juga Pak Bos. Tapi tahu jirat dari bawah dia naik. Masuk darah naik dari bawah dia. Suara besar, tarik akar ini targetnya Pak Bos. Pukulan BL-nya double mulu terus Pak Bos.
Apa? Duro muna yung medyo coba mo. Chalo do parlo ari to si Golden. Iso di torano do tik na dong pasir nyo pasiron. Liling main. Chalo do parlo ari mo do. Nako tu hawi ni. Makuling itu di hawi ni. Ima di jauh mo sorani para ima igijak tu di mana makuling ini. Halo.